weiter geht doch so jetzt ruhig haben wir kurz alles ab weiß ob es hier noch irgendwas gibt da kann ich nicht lang Okay, dann. Das bin ich doch eh nicht. Was beim Hund. Hallo, Waschbär. Ich fand, ich hätte dafür den Hund noch mal streicheln müssen. Egal. Welche fehlen mir hier? Okay, das Erste, das Dritte und das Fünfte. Eins, drei und fünf. Ja, natürlich. Das fehlt mir. Da fehlt mir was. Und das fehlt mir. Mhm. Mhm. Ja. Ja. Mind if I sit here? Sure. Warum so serious? Uh, nothing. Just thinking. Cool. Ich bin immer Angst vor meiner Stadt. Jeder hier? Das ist nicht ein fucking schoolbus. We're late. Okay. Hey little man. So at this point I lack, whatever dude, just give me more boots. you know yeah I don't bullshit you some gutter punk jump you're not listening to anything I say are you what yes I am me to the party too fees and about these ones just keeping an eye yeah big brother watching oh no how do you feel who knew this little tree market snowflake with us misfits I actually feel free it's been a long time thanks to you I hope so been to me had a bet how long you would last okay don't hurt me I lost no I'm glad you did I can't get rid of him yet I'm gonna shut the fuck up back there I can't hear my music guess what he was on his secret sap phone again this morning speaking Romanian and shit oh no here it comes he's aging 420 and he has a license to cook oh no thank you for the pump yeah they come from the factory of silicon Valley maybe he's just the factory reject okay just don't be so mean just don't be so mean just don't be so mean oh Sean what are the hund purging the cats are you crushing the cats are you crushing the hund oh that is so sweet Sean loves big joe Sean loves big joe Sean loves big joe Sean loves big joe shit you're all in love with big joe you can't stop talking about him I swear but his ass is too big right oh right oh come on I don't even know what I'm sorry he's kind of a mystery hey hi down back there hey hi down back there yeah don't have to be able to get rid of what do I do I do what I do going to do it on the whole day action because of course I can't hear you again i'll not hear you again what do i do Oh shit, so tired. Yeah, me too. Let's try to go to bed early tonight, okay? Yes, please. And no wheat. All right, who's ready for another great day at the office? What up? Somebody doesn't want to be a boy in the month. I'm so fucking tired. Stop your bitching or get out of here. Hey! Jeez. Okay. Wollen wir eingreifen oder nichts tun? Was meint ihr? Eingreifen oder nichts tun? Ihr habt die Wahl. Die Qual der Wahl. Und drauf, warum? Warum war das klar, dass das von dir kommt, Daki? Wenn euch jemand dergleichen oder anderer Meinung, ansonsten, gibt's gleich auf die Flüße. Hoffentlich. Nicht? Okay. Seriously. We're late. Hey. You're gonna get us kicked out of here. Well, I just wanted to. What? Be a white knight? I can take care of myself, Sean. Bro. That guy would have beat you down. Das nenne ich viel. Gross. Riecht bestimmt gut da drin. Viel Spaß im Lörg, Luna. Oh, thanks for coming. I'm not your way, right? Ich hoffe, es geht jetzt wieder. Ich glaube, Andrius, das hat sie auf Nachbarn verschoben. No. I'm sorry. We just... Ich drück aber die Darm, dass es funktioniert. Dieser Hund, ey. Und was, your name, will clean up the mess from the storm. The rest of you get to sit and trim. Like I wanna go pick up a bunch of shit all over the camp. Hey. You wanna trade places? Shut up, Daniel. You got a deal, kid. Yeah. I get the door outside. Hey. Ich weiß, ob Gizmo sein kann. Gizmo profitiert immer gerne. Nein. Schauen wir mal nicht. Finn. You better watch your guys. Of course, boss. No problem. Okay, so move it. Yeah. You heard the man. Stop bucking around and get in your teams. All right? Hold up. You and me are gonna talk. Remember, I'm only letting you and your brother work here because Finn put in a good word. I know. We really appreciate it. Thanks. Yeah, yeah. No ass kissing, please. Just watch out. Next time your brother fucks up, you're both gone ASAP. Look, I'm not trying to bust your balls. Look, I'm not trying to bust your balls, but this is a pot farm and he's a fucking kid. You hear me? I'll keep him out of the way. I'll keep him out of the way. You better. Uh, nine. He's nine years old. Jeez. Tough age. Gotta keep a close eye on him. Hmm. Yeah, not an easy thing to do out here. I know. Ain't no place for children. That's why I keep mine in New York. Isn't that hard? Of course it is. But it won't be forever. Okay, I'm not your buddy. Get the fuck out of here. You got a lot of work to do today. All right. Uh, thank you. Okay. Läuft doch. Gut, du wirst es, dass der kleine sowieso Scheiße bauen wird. Hey. You okay? Now for the fun part, I need this all done by tonight. No excuses. So, get on it. All right, we good. Eh, Finn is playing boss with his crew. I told him they'd all work late if they didn't finish on time. I hope so. Okay. I gotta make some calls. Well? What are you waiting for? You know the drill. What? Dude. You suck ass. I feel like I'm in prison. I feel like I'm in prison. Fast? Fast? Sometimes I get stir crazy in here too. Look, I know you guys are having the time of your life here, but I'm not. So shut your mouth and give me some quiet for fuck's sake, okay? Well, why do you stick around then? None of your damn business. But I'd be long gone if I had the chance. Trust me. Okay. Just pick a butt and get to it. Ich bin nicht gerade das Beste, was angeht. Ich hab einen fertig. Ich hab einen fertig. 15 hours straight once. Yeah. Trying to forget. I was done with Coach after that. Whoa. We are lucky. Right. And then your arms fall off. Fuck all that. Yeah. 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 And so we're going to see you. Okay, 20%. ja manchmal kümmere ich mich auch um dich so ich gucke aber schnell nach meiner pizza ist eigentlich gleich und natürlich auch keine dingens naja ok dann nicht so dann schneiden wir jetzt mit dem ersten kann ich dann auch in den sequenzen ich möchte mich Komm schon, du. What? Damn, Shawn. Wir müssen etwas über deine Haare machen. Was? Was ist denn mit meinem Haare? Siehst du mich? Es hat eine schöne Gesichter. Ich kann's nicht das. Komm schon. Es ist nicht so schlecht. Es ist... Es ist ein Schreck. Ja. Aber worry nicht. wie lange wollen sie das machen ja ja aber wirklich, wenn du deine Finger aufhörst und gehen woanders Cassidy, wir verstehen es, immer und immer du willst hier nicht gib mir einen Moment ich kann nicht so was? so ich kann ein bisschen zu dreamen? du wirst du nicht ich promise was über Louisiana? muss so schön sein dieses Jahr okay, man come on dream big I'd like to see you the pyramids or the top of Mount Fuji Sean Diaz global traveler yeah stocking humbled bitch, bitch, bitch nobody's making you babies work here no problem you guys are all the same cool, let's be trimagrants then you barely work for a month this is my life what's this? what's this? shit it's always something damn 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 easy for you to say cowgirl some of us have to work please I bust my ass like everybody else uh huh don't even you're always looking for an excuse ooh it's 420 hey Sean let's talk ow my arm hurts wah wah get off my crack Hannah we've been stuck out here for 2 months I didn't come out to California to live on a fucking farm I wanna see some water are we gonna squat out here forever? build a house? what? stop you know we voted to stay for a while once it's legal we ain't got no more job here how's it going? it is always they want everything by tomorrow Friday? how are we supposed to I'm just over this place then go take the fuck off manch sind die Leute hier nett you're on the bus or off the bus shit I hate these scissors everybody chill let's not get Sean step back this is our business just grow up Cassidy stop acting like a princess thanks mom anything else? yeah but we don't have the time did you fall out of the wrong side of the tent or what? shit you're clueless you know the drill do the work yeah sure fuck this shit Hannah sorry I know hey I don't wanna fight it's been a long crappy week just keep it fucking down in here okay? wait I oh look don't I иц Drogenbecher Drogenbecher, Drogenbecher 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 Hier gibt es noch ein Buch. Okay. Das Tier kommt erst mal zur Buche. In den anderen Bereichen haben wir gesehen, zu viele Junkie und die Höhle. Sie gehen zusammen, manchmal. Keine Höhle. Keine Höhle. Und was sonst noch machen Sie auf der Straße? Nicht alle haben Zeit, zu veröffentlichen oder zu veröffentlichen. Especially, wenn Sie auf der Buche leben. Und der nächste Wasserkanister. Und, ja, natürlich. Bestimmt hat Danny auch wieder was zu meckern. Stimmt, ja. Wie immer. Okay, er sagt, er wird nichts dazu. Okay, irgendwo bei einem Messer auf den Boden. Okay. Aber schau mal nicht hier hinten. Ja. Und wieder malen. Unsere Lieblingsbeschäftigung. Okay. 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 So killing an Messer. Oh man. Okay. Okay. Wenn ich es dann nur hier überhaupt finde. Hm. Ich habe nur keines gefunden. Ich kann es besser mit meinen eigenen Fähigkeiten machen. Ich bin sehr bereit. Ich beginne mit unserer Team Howl. oh die skinned oh man ja im rücken findet man die manchmal auch ein fossil ok es ist also doch kein messer wahrscheinlich ok gut das wasser habe ich halt einfach nicht gefunden denn eins und drei kann ich also knicken wie auf die fünf ich kenne diese dinge halt einfach nie eben war ja noch vor mir wo kommt ihr jetzt plötzlich her du dummes kind nicht auch einfach drunter durchkrammeln können rein theoretisch aber naja hmm let's try this i want you to focus on these ugly mushrooms and blow them apart dude it's toast waiting or maybe you what the pilze nicht die ganzen stammen come on find something else okay pick a rock any rock okay and let's test your aiming system target in sight locked and loaded awesome okay okay you're good now let's spice things up a bit bring it on bring it on holy shit that was not a fair fight that's right that's right what's next what's next so you got i think you can lift all those i know i can Vielen Dank. Vielen Dank.